Yes bakunzi ba Ashali TV aho muri hose nizere ko mumeze neza muri fresh muri good Elma Love Mari monanje ndameze neza ndashima Imana ndetse kubona ko nguma mwenyura kandi banezerewe so ndi mu kibanza ciza ikibanza cy'amateka mu gisagara cya Bujumbura naho sahandi ni muri World Beach aho badutumiye kugira ngo batwereke bishasha bafitiye abarundi ndetse n'abakunzi ba World Beach basanzwe bahatemberera batweretse byinshi badutembereje hirya no hino turabona ivyo basanzwe badukorera ndetse n'ivyo bongereje kuvyo bari basanzwe bafise ariko reka ndagwakana ngo uze kubiraba ndetse narakubwire neza badutembereje batwereka ahantu henshi bubatse hashasha ndetse mushobora gutemberera wowe n'umukunzi wawe wowe na mama wawe wowe na papa wawe ndetse na wowe na famille yawe yose canke ukahakorera anniversaire n'ibindi byinshi bitandukanye ariko kandi suko byari bimeze reka ndakubwire neza yuko basubiye baranatubwira neza yuko bafise partenariat na KZ Production ndetse baravuga ati kubaririmbyi nitwabataye kubaririmbyi turafise ikindi kintu ciza cyane tugomba kubakorera nka partenariat ya KZ na World Beach ikintu nasho sikindi bafashe ati reka dukore ikiganiro gikora gica kuri radio nderagakura ariyo AS Live Show aho bavuga ati indirimbo y'ukwezi ibariye baravuga ati umuririmbyi y'ukwezi rero ubu azoraza kuri ubuzima kuri World Beach for free atse anwe age yoge ka piscine keza nkaka ko mubona neza yuko ndetse n'abamenyesha makuru bari bahari no munsi bari tamvye bararyoherwa baroga turoga turanezerwa abatazi koga natwe ntatwagize twavyize no munsi so reka umwanya wumvirize neza ndetse ukurikirane mu ncamake canke ijambo rimwe rimwe kwagyo ingene batwishuye ku bintu twagiye turaganira ndanabwiye neza ko ndabakunda cyane kumbura tangure yishyure ikibazo cya mbere nawe cega kivuga iby'ibiciro mbega biriya bibanza bishasha ibiciro bizaguma ari cyo kimwe n'ahandi cyangwa hari akabijya n'akabinywa cyabiriya bibanza bishasha boneka kari byiza cyane kuruta murakoze cyane kwa ico kibazo kitwerekeye nka World Beach ico kibazo mubajije ku biciro bijyanye n'ibibanza twaberetse ibibanza bishika kuri bingahe bibiri twakoze twarageze ibisanzwe atamara tuzokongerako ariko hari n'ibindi byiza kuruta tuzokongerera ko amahera makeyi kugira ngo turabe kungene tworushiza gukora neza murakoze hama kubijanye n'ikibazo cyuko hashobora kuza umuririmbyi ari we gagnant canke gagnante wa top 5 of the week mugabo gacusanga kumbura umuririmbyi arafise cyo bita ngo team ntago tuyemera mugabo ari umuririmbyi akaba ubwiwe cyangwa umugwi w'abaririmbyi naho yo bari chorale yaba ya mbere ibyo biri mu masezerano mugabo cyo bita team sasa exclusive ntago twavyumviriye ko kujya vuga ngo arafise manager arafise abadanseur arafise abaki ntago staff ntago twavyumviriye ko twavuze l'artiste en soi umuririmbyi ubwiwe kumbure ko yoba yozaherekejwe kumva z'umutekano nibaza ko hana umutekano kwiye nta nuwo mwiyuga kumugira nabi n'umutekano kwiye mu Burundi bwose kumbure kandi umutekano bakumuntu nukuri ibya team ntago twabishitse ko mugabo kumbura prestation cyo kuba nukuraba niba uwo muririmbyi niba ari manager wiwe mu by'ukuri two turazinanye ibujumbura turayizi maze imyaka irenga 14 ni muri entertainment y'umuziki abenshi turamenyera abenshi turazanye n'abandi tuzomenyana bisigura ko uwo muririmbyi umwe nuwo manager wiwe dusanzwe tuzi mwese muzi kumbure kumva izi nizi twashobora kuba appreciation kuko hambavu yibyo ni mbere yuko aza hano azobanza kuja en contact na KZ Production kugira nayivugane nabo kuri World Beach nabo bamenye mbega bakira abantu bangahe bakabakira ku rugero uruhe nuko bimeze hanyuma ku kibazo cha Didiman promoter yavuze ati mbega arakandi karusho koba kirenze kuri ibyo bironka umuririmbyi KZ Production tuzoronka muri KZ Production nta mafaranga yandi yo ku ruhande mugo twabonye ko ibyo byonyine bikwiye kandi mbone naho no kwibutsa kumenyesha neza yuko World Beach ifise n'iyindi migambi ndabivuze iyindi migambi ku baririmbyi ku bantu mu gisata c'imico n'akaranga s'abaririmbyi gusa abaririmbyi ba comedian abakina ama théâtre n'abaki
barafise imigambi kumbure bidatebaganye dushobora kuzobahamagara kandi tubabwira mbega iyo mugambi nuhe ni kuri bande ego nta yindi rero nyungu zirenze kw'iyo sponsorship yo gufata en charge abo baganya ba top 5 of the week ibizorengako ku nyungu zibe inyungu ya KZ production akoze ego ico kiri abari mu gihe baratanga abari sema Kiswahili wasanii wakija wiki kwa wiki itachukua muda gani, yani mkataba na muda gani, mwaka au ni miaka yote wataendelea wanakuja? Jinsi nilivyoeleza amasezerano ya mbele mkataba wetu wa leo ambao tumesign ni wa miezi mitatu tutakuja ku end 24 mwezi Disemba. Mugabo rero birashobora kwisubiriza hazoba appreciation niba twongera kayanda 3 kuko intango yamigoye dushatse kurabira kandi twibukanye neza hari igisata dukoreramo kigoye kujera, hari abantu bagoye kujera, ni kugira turabe ko bimatchinga bibaye byiza kuruta World Beach bariteguriye ku renuvera ayandi masezerano ashobora gushaka ku mezi 6 umwaka imyaka 2 bizovana rero no kwizerana no gutahurana no gukorana mu muco bizoba hagati ya World Beach na KZ production. Urakoze kuri ico kibazo ni nkuko kandi muri close umuririmbyi yatsinze mwinondwi afise offre yiwe mu ndwiza bishitsi iyo ndwiza ntagire iyo offre nga yikonsome ibibaye annulé. Aho ne kugira ngo ibintu bitomore niko bimeze nk'ubuzotsi urabona ko twebwe proclamation ya top 5 iba samedi nk'ubutsinde samedi ategezwa konsoma offre yiwe muri weekend muri mu ndwi iza iyo ndwi guhera lundi gushika ku yindi samedi jagushaka ku yindi dimanche abuze umwanya cyangwa arabuze umwanya wo kuza konsoma offre yiwe. Aho rero cyatuduza ibiganza nuko bimeze kugira ngo twevite yuko haba macenga habe no gutahurana habe na confiance nuko bogongana kugira ngo nitusange hari ko barategura offre ya kohare yatsinze mu inondwi n'indi kohare yatsinze mu yindi bice bihurira hagati. Nivyo byiza rero bya World Beach birabandanya sinzi kuri tubazo nka tubitwanyu nta somme ihari nta mafaranga hari icyo twavuze gusa twibutsa kandi nuko ugerageje kuraba iyo offre ibatanze itangura World Beach ugerageje ku muntu umwe ntiri musi y'umwajana 2 kuko ufashe umwanya iminota 10 yo kudoda kubalada mu itangaje kuri jetski hanyuma ugafata umunsi wose miga piscine urumva ko namahera afadika hama pla yo gufungura ifungwa zo ngaha barabizi yifuza pla yifuza umukeke wo ngaha ngirana imirongo ndabivuga bituze ibiciro twaba usaga bamwe bibaje bati yo bari make canke yo bari menshi sinzi umugabo baje ari bane ari indirimbo y'abantu bane bizoba byumvikana mbone nakanya kumva ko ni twebwe tuzoba turi kiraro cyo guhuza abo baganya na World Beach. Nukuva nitwe dutanga raporo kuri World Beach KZ production bugiti amuganya ni tuvuge Obelix azoza mercredi hanyuma baca bategura binashikerewe arashika ngaha bakamuha menu akasaba acafungura n'icanwa mugabo kubinywa kubyo kunywa watahuye tomoye neza ko ari boisson locale no kuvuga ko ni guhera ku mazi fanta busika Royal Amstel Primus nabya yako za cocktail zongaha ego nibyo ni kiganiro gisanzwe cyarinya indirimbo z'abantu bose gospel secular traditionnel byose nk'ubu nari kubagira na classement ihari ubu pour cette semaine hagati ya Obelix ku ndirimbo yiwe yitwa gute akanot harimo iyo competition harimo gospel yitwa Alice Niyo na Victoria team ngo Palambulate ni titre harimo niko twabaye ya All Stars Bantu Boy muri competition harimo mbere n'indirimbo yo muri muzikazi mushaka yitwa Krista M yitwa Upendo Wako
hakabamo n'indirimbo utujede remix ya Dojo San, NJ na Kiriko. Mwizo murabo kumbura ntituzizo biyambere gushika ibiyambere gute baratora ku page ya Facebook ya Yase Live Show mugabo kandi baca batora muri live mu kwakura. Rero birumbe yatahutse ma club culturel na yarajamwo naho zoba ari za magaba canke mararungu twebwe habaye iyo classement nta gucagura n'umuririmbyi w'umurundi muri rusange. Ntimwibagire subscribe guys, ntimwibagire subscribe. Tubwire ko tubakunda tukeneye iterambere biciye kuri mwebwe kandi biciye ku bufasha bwanyu mudushigikire kandi mudufate mu mugongo nkuko mufata mu mugongo ibindi binyamakuru ndetse n'abandi bantu bagenzi bacu. Tubabwire neza ko tubakunda. Respect guys. Ni Elma Love Mwarimu.